Televidentenan bon nochi. Bon bini na nos boletin estilar di E-News pa awe, djaweps 30 di juli 2026. Un felis anochi tambe na tur esnan ku ta sigui nos a traves di Radio Voz di Boneiru, esnan di Aruba, Kòrsou, Sint Maarten i tambe esnan ku ta sigui nos a traves di nos retnan sosial. Mi nòmber ta Desiree Cecilia Vorst i pa ami ta un plaser presentá pa bo e titularnan pa awenochi. Den kuadro di transparensia den gobernashon, Jolinda Craane ta trese klaridat riba su ròlnan aktual komo konsehero. Partido Frente Sosial Progresivo ta kritiká interes personal den polítika. OLB ta limpia tereno di gobièrnu pa duna seguridat. Echo Bonaire a hiba kaso di tiramentu di lora pa polis. Frakshon di UPB a informá ofisialmente ku e ta retirá su sosten for di MPB, loke por tin konsekuensianan grandi pa e koalishon gubernamental aktual. Den un karta fechá 30 di yüli 2026 i dirigí na gezaghebber interino Janine Wong Loi Sing, lider di frakshon UPB, Benito Dirks, a indiká ku e desishon a keda tumá despues ku e frakshon a pèrdè konfiansa den MPB komo partner polítiko. Nos ta lamentá profundamente ku nos mester a konkluí ku no tin base di konfiansa nesesario pa kontinuá ku e kolaborashon polítiko ku e partido den koalishon MPB. Karta ta bisa. Segun e komunikashon, e desishon a keda tumá ku pèrmit di e otro dos miembronan di frakshon UPB, Pablo James Kroon i Simeona Chirino Felida. A konsekuensia di e pèrdida di konfiansa, UPB ta retirá su sosten for di MPB ku efekto inmediato. E karta no ta spesifiká e motibunan konkreto tras di e rapturá. Pero e frakshon a pidi un enkuentro ku e gezaghebber interino pa por elaborá riba e situashon ku nan mes ta deskribí komo hopi lamentabel. Ta notabel ku e koalishon a huramentá Dennis Martinus komo diputado dia 21 di yüli último. E koalishon aktual a forma na luna di aprel, pero desde entonces e arena polítiko a keda den turbulensia ku diferente desaroyo ku ta pone preshon riba e aliansa. Den kuadro di transparensia den gobernashon, Jolinda Craane ta trese klaridat riba su ròlnan aktual komo konsehero i su trayektoria den e koalishon. E ta debatí abiertamente e diferensia entre un ovo i un salario pa un profeshonal, dunando splikashon tokante e importansia di ta habrí ku pueblo riba retonan finansiero i balor di trabou. Aktualmente mi ta konsehera di diputado Juris. Por sierto mi tin ku bisa ku for di komienso di e koalishon ki mi tabata strategisch adviseur di henter e koalishon, pero por awor aki mas dediká serka diputado Yunes, si. Nos a komprende tambe ku kier subi salario den kantor di diputado te ku 80 dòler pa ora. Mi ta kontento ku bo ta hasi e pregunta aki, ya mi por aklar'é. Por sierto mi a yega di splika esaki kaba. E montante eksaktamente ku bosnan a hasi kalkulashon mi no sa, pero pa mi splika e situashon ta asina aki ku den burou di diputado Vooral den e situacion cu nos a yega haña, Boneiru completo sa cu e tabata tin algun problema hopi serio. E motibu cu e coalicion a cay y e deseo cu pueblo tabata tin ta pa e cosnan cana mas structura y mas miyon pa Boneiru haña resultado. Na momento cu nos a forma coalicion, logicamente bo ta bay en busca di profesionalnan cu bo ta Bo expectativa ta cu nan por haci e cambionan necesario. Hopi bia e profesionalnan aki, bo tin cu kita nan fo'i caminda nan ta trahando caba, paso e profesionalnan aki no ta drumi na cas warda e siguiente oportunidad sali. Pero pa mi splica e hopi simpel, si mi ta kita un hende fo'i un trabou caminda cu e ta gana dies dollar, Mi no por bende na dje ku e tin ku bin traha sekami, anto ami ta pag'é sinku dòler. Awor e problema a surgi, anto un bia mas mi ta lamentá ku e manera ku nos partnernan di koalishon a skohe pa trese esaki, paso netamente loke ta pasa ta ku nos ta para pa transparensia, paso loke ku surgi ta ku ora a presentá esaki ku shonnan, Nos mester di hende profesionalnan aki, e ta trata so met comprende cu a wordo bisa ta pa henter bureau, no ta berdad, e ta trata di cierto adviseurnan. Anto loke ku surgi ta ku e hendenan aki awoki por sierto tin kuater luna ta trahando kaba i ainda nan ta trahando pa un montante ku ta hopi mas abou ku nan lo a gana otro kaminda. Loke ku surgi ta ku ora a presenta esaki bisa ku tende hustamente, humanamente ta pa paga e hendenan aki konforme nan CV i nan eksperensia. A bira ku nos partner di koalishon a bisa, anto mi ta sita, Nos no por bende esaki na pueblo paso ta tempu di elekshon. Hinka e hendenan ki den ovo. Awor ta mas ku klaro, pueblo sa ku e maneho ku nos partner di koalishon ta hiba ta basá riba ovo. Pero si nos ke hiba un gobernashon transparente, si nos ke wak kiko ta kumbiní pueblo al final, anto pa pueblo komprondé un ovo hopi bia ta sali por lo ménos dos pa tres bia mas tantu ku e salario ku bo ta paga un hende, un profeshonal asina, si bo pag'é konforme loke e meresé. Anto einan Esaki ta un di frikshonnan ku mi ta papia di dje den un koalishon ku nos ta bisa no si nos tin ku sali splika pueblo dikon e persona profeshonal aki tin ku gana e dies dòler aki nos ta preferá splik'é pa hustamente nos por pag'é loke ke meresé pa bienestar di Boneiru ku nos ta skondié den un ovo kaminda nos no tin ku splika pueblo. Esei ta tur e diskushon lamentablemente, anto tur kos ta pasá komo ta trese un kos dilanti. Pasobra bèrdat, si bo sali bisa pueblo si nan ke hisa salario sin duna e kontekst, lógikamente ku pueblo no ta komprendé i pueblo no ta aseptá. Pero e otro banda di e medaya ta kompletamente diferente. Juist paso nos, anto ami den e kaso aki ta para pa transparensia, mi a skohe ku no esaki ta e kaminda ku nos mester bai. Splika pueblo dikon e persona aki meresé di gana e tal montante aki, anto nos no ta bai skondié den yun ofo, paso mi sa na final di kuenta einan Boneiru ta ménos bon sirbí. Ami ta skapa mi kara. Pero Boneiru no ta bon sirbí. Anto si ami ta kinana pa Boneiru ta bon sirbí, ora mi ta preferá sali splika pueblo. Anto mi punto di bista te dia djawe no a kambia riba esaki. Varios tema di gran importansia ta rekerí atenshon inmediato. Yolinda Crane ta analisá e desaroyonan resiente aki i ta pone énfasis riba e retonan krusial ku ta determiná bienestar i futuro di nos pais. Loke ku mi a bin ta siña hopi bia den bida, no den e situashon polítika, no den e área polítiko so, pero den tur sirkumstansha ku bo ta pasa den bida ta ku ta nèt e momentunan mas difísil ta brinda oportunidat pa bo por krese komo persona, pero tambe ehekutando bo bo trabou, bo bo funshon komo tal. Ta asina ta bèrdat ku mi ta nobo den esaki i durante e último tres añanan den diferente Hoedanigheid, den diferente forma mi a mira kon polítika ta desaroyá na Boneiru. Primeramente ora ku mi a wòrdu nombrá komo vakgedeputeerde na binti 23, e gobernashon a kibra na e momentu ei, dus esei tabata un eksperensia i un momentu di kresementu tambe. I despues mi a eksperensiá kon e otro koalishon ku tabata tei tabata tin algun ahuste den esei. Un miembro di di Eilandsraad a disidí di bai riba su mes i esei tambe a trese un otro dinámika den politik huntu kuné ku mester lo bole papia, bole sinta na mesa, forma otro un gobernashon i kual nos mes komo UPB i e tempu ei komo bosero mi por tabata parti di dje i esei tambe tabata un proseso pa siña. I ku a yega na e momento ku UPB al final a nombra mi komo lider interino, por sierto awor aki, tabata un proseso. I mi ta muy bien konsiente ku bo no ta lanta djawe pa mañan i ta lider máksimo ku sa tur kos. I ta un proseso ku bo ta siña. I mi ta gradisido na tur e desafionan. si mi por yama nan asina, ku mi por a eksperensiá den asina korto tempu pa asina desaroyá i siña kon pa ehersé e trabou mas i mas mihó. No ta fásil, Boneiru ta den un un situashon basta negativo di polítika i e ta keda un un challenge kada dia, pero ya den esaki i den bida paso banda di tin un tiki tempu so den polítika mi tin un tiki mas eksperensia den bida i mi ta ripará ku kada bia ku Kalmo, trankilidat ta e mihó manera pa bai pa por yega na un un solushon ku ta deseabel i faktibel pa tur hende ku ta envolví. Stabilidat polítiko i sosial ta un responsabilidat kompartí ku ta kuminsá den nos trato di kada dia. Yolinda Craane ta enfatisá ku e bienestar di nos komunidat ta dependé di kon nos ta trata otro, inkluyendo e koperashon ku prensa. E ta hasi un yamada urgente pa mas konsiensia mutuo. Mi ta kere stabilidat ta un kos ku nos tin ku krea huntu. For di hopi, for di tempu ku mi tabata bosero, mi a yega di tin un interkambio ku prensa tambe i mi ta kere stabilidat i rèspèt ta kuminsá na e manera ku nos internamente ta trata otro, pasobra esei ta vislumbrá e fonan. I e tambe mester ta un kooperativa, un un koperashon ku prensa tambe, media tambe. I mi ta ripará dor ku nos pueblo, nos nos hendenan ta hopi emoshonal, mi ta ripará ku prensa hopi bia ta hasi uso i mal uso di esei. Hasi situashonnan aparentá òf mustra mas pió ku nan ta, anto mi ta komprondé, no? Prensa tambe tin su trabou, anto esei ta bende. Pero si esei semper ta kuminí nos komunidat, esei mi tin mi mi preokupashon i mi preguntanan tokante dje. I mi ta kere ku nos tin ku kana yega na un kaminda ku nos mes ta kuminsá respetá nos mes, komo persona, komo organisashon i komo pueblo. I ta p'esei awe mi a trese dilanti dos kos ku ta basenan fundamental ku sigur ami lo para p'e i lo sigui Lucha pa nos bai den e direkshon ei ta e union i e patriotismo, e union entre nos hendenan, paso nos tin ku kèr pa otro. Otro hende no ta bai hasié. I esei ta den tur grado di funshonamentu. I si nos ta muchu bezig ta bringa otro, nos no tin tempu pa sinta, pensa, stratagiá i plania padilanti. I ta einan pa ami e importancia ta como gobernante, cu nos internamente tin paz, trankilidad, pa tin e tempo pa por stratagia, no pa e buraco cu tin den caminda awor aki, pero pa e buraco cu mi sa cu aki cinco aña ta bay tin den e caminda. Anto e ora nos por prospera, e ora nos por biba conhuntamente mas trankil cu otro. I algo otro cu ta hopi importante pa mi cu mi lo sigui boga p'e ta, E patriotismo. Siendo mucha di Boneiru mi mes, mi ta mira ku nos a bai atras den e amor ku nos tin pa nos isla. I si bo no ta stima bo isla mas, e ora bo ta haña ku bo no ta kuid'el mas tampoko. I ta p'esei mi ta keda boga, union i patriotismo ta e dos basenan fundamental ku nos mester krea bèk den nos pueblo. Esei ta unu. I tambe mi ta kere nos mester yega un kaminda ku nos ta tuma nos responsabilidat propio bèk den man. I eseinan ta kosnan, ta basenan ku sigur sigur mi lo sigui para p'e i sigui huntu ku naturalmente henter e tim di UPB i huntu ku henter e tim di UPB Boneiru kompleto buta un base, un fundeshi Pa nos por bira un isla chikitu pero fuerte pará riba nos kurpa ku nos sa kiko ta nos balornan i eksigí ku otronan ta respetá esei tambe i trata nos komo tal. Pa logra e desaroyo ku Boneiru mester, ta nesesario pa tin un trabou armóniko ku ta permití un gobièrnu keda kuater aña na mando i duna fruto. E pueblo mester di solushon i alivio pa e problemanan ku ta eksistí Utilisando e rekursonan ku ta disponibel sin pèrdè tempu, segun deklarashon di polítiko Robby Beukenboom. Bon, manera mi ta bisa hoy bia, mi nase, mi nase den un kas politiko, ta un kos ku fo'i chikitu mi lanta den dje, mi gust'é. Mi ta kere ke tambe gusta mi, pasobra mayoria di elekshon ku mi bai a voto nan a papia palabra kla. Ta ora mi a yami nos aña nos a bai un partido chikitu, pa motibu e hopi traba, nèt nèt nos no a logr'é. I e ultimo elekshon, pa motibunan stratégiko nos un bai tambe. Anto lastimamente bo mester bisa ku bo a mira e resultado tambe. Pasobra na un momento dado no bo por keda papia, bo por keda mustra, pero ta un grupo grandi di hende ku rason òf no ku ta bisa bo duna e hubentut un chèns. Kual no ta malu. No tin nada malu den bida, komersio, deporte, tur kos. Den kas tambe ta yega un dia bo ta pidi un yu di bo atendé tal kos pa bo tiki tiki bo bot'é pa e por karga e pesonan di bida i trampa tambe ku bida tin, golpinan di bida tambe. Den e kaso aki tur sa boi kua kondishon mi a bai for Partido Demokrat, mi no ta bai kai den ripitishon ei, pero pueblo por mira di tur partido awoki, mi no ta bai ekskluí niun, tur partido, ku e kombinashon veterano i hubentut, Hende bieu manera nan ta yama nos tambe foral ora di kabel kumsa kambia koló sin ki te palabra nan tin pa bo ku ta bieu anto esun yònan ke koló di kabel ta otro ku ta papia hopi idioma ku ku un ka sabí anto hopi biaha ora ta bisa wèl ta e sabiduria ei ta esun ku ta bai goberná Boneiru esun ku ta dirigí Boneiru anto Robby Beukenboom ta dispuesto ke tiki eksperensia ku mi tin ke amor ku mi tin pa mi isla naturalmente ku mi ta mira hopi kos ku por bai muchu mas mihó. Entre otro, e harmonia ku bo mester pa bo un gobièrnu por sinta kuater aña televidente, pa bo por mira resultado, pa e konan ku tur ta keda pará. Un sekretario estado ta bin Boneiru bisa tende ki tantu plaka nos tin pará akinan pa bus kore Rincon, Playa, otro barionan. Ke karu ku gasolina bira aki. Tòg nin kaminda di parker den playa. Ke men solushon alivio pa problemanan ku nos tin ta un so mi ta toka akinan. Anto un mandatario di Hulanda tin bisa bo plaka ta drumi nan kuater aña kaba ta ki bo sta hasi. Ke men e kosnan ki tur ta bergwensa. Papia bon papia mal di Hulanda tin kos ku nos tambe ta robes anto tin ku bis'é. Den e próksimo elekshon, Boneiru lo vota pa diesun asiento i kuater diputado, un oportunidat pa Frente Sosial Progresivo ehekutá un berdadero kambio. Mester duna e pueblo e atenshon ku nan meresé i no laga e stulnan di poder sirbi solamente interes personal di un grupo chikitu. Esaki segun palabranan di Robby Beukenboom. Frente Sosial Progresivo ta un partido chikitu. Ultimo elekshon nos no a bai. E elekshon aki Boneiru ta bai pa diesun asiento i ta bai pa kuater diputado. E Frente Sosial Progresivo lo por nifiká algu den un elekshon asina, konsiderando loke mi a kaba bisa di kambio di lei elektoral, kieswet na hulandes. Pero mester wak kiko ta interesá Boneiru. Dikon? Manera mi a kaba splika awerati, Boneiru a pèrdè hopi tempu. Boneiru a pèrdè tempu balioso, dia ta bai. Ta yega un dia ku ta un gobièrnu di Hulanda ku ta bisa wèl tende ki esei bo no ta usa nan, mi ta kanselá tur. Ta yega un dia ku Boneiru no ta mustra seriedat, kisas asta gobièrnu di Hulanda por disidí di tuma sierto medida ku a pasa por ehèmpel na Sint Eustatius, di tuma gobernashon over. Buta Boneiru por ehèmpel den un bèrgwensa mi ta haña, pasobra nos sa ku tin hende kapas na Boneiru, nos sa ku nos por, pero nos no demostrá esei e último tempunan, no djawo, basta tempu kaba. Anto na un momento dado Frente Sosial Progresivo tin ku papia den su seno, e tin ku wak kiko ta kuminí no Frente Sosial Progresivo, no Robby, no un grupito chikitu. Pasobra t'esei ta hasiendo hopi falta riba e lugá aki. Loke pasa delaste ei, pa e konan straño ku a tuma lugá ei, ta loke nan ta yama hulandes tabata un stoelendans, ta baliamentu ta tin pa puesto. Anto un bon amigu di mi a bisa mi esaki. Anto mi a gosa e pida. Ke dia nos ta yòn na skol, nos ta bringa, traha, haña straf, haña huiswerk, haña sota tin ora pa nos bai over, pa nos lanta bai for di e stul. Awor ki nos ta bringa pa sinta den e stul sin ke lanta. Anto esei no por ta un no por ta un bon pensamentu. Frente Sosial Progresivo ta dispuesto di traha ku tur hende, basta nos ta wak interes di Boneiru i number dos, wanta un ratu ku biamentu, wanta un ratu ku ku keda bringa pa oumentá salario ku kopa un grupito. Ban wak e pueblo ke. Entonces si na final e pueblo husga ku nos trabou tabata asina bon ku nos meresé algu di di entrada, ku nos bida tambe nos trabou duru di politiko ku no ta fásil mester wòrdu honrá ku algu, ke así sea. Pero oki ta e pueblo ta na promé lugá pasobra nos debé. Nos ta esunnan ku a echa baina ku mi ta mira den último 10 añanan aki. OLB a inisiá un proyekto di 14 siman pa limpia i drecha tereno di gobièrnu banda di kompleho deportivo na Playa. Durante añanan di uso sin pèrmit, a krea situashon ku ta frena e seguridat di bishitantenan. Outoridatnan ya a reuní ku e partidonan pa yega na un solushon pa Boneiru. Sherman Blanken, hefe di departamento di proyekto i task force, ta duna mas detaye. Den kuadro aki, Direktorado di Supervishon i Mantenshon di Lei a inisiá un proyekto nobo kaminda ku nos ta bai atendé ku e problemátika e infrakshon ku ta tumando lugá riba tereno di stadion di Playa. Asina ta, momento ku mi menshoná infrakshon, ta importante pa bisa tambe ku e tereno ku nos ta pará aktualmente ta ketu bai tereno di gobièrnu. E ta domeingrond ku durante añanan tin diferente partido a kuminsá hasi uso di dje i ta hasiendo uso di dje sin pèrmit di un manera ilegal. Den kuadro di esei, e punto mas prinsipal ku nos a tuma nota di dje, nos a haña señalnan for di komunidat i tambe ku nos ta pensa ku epa esaki nos no por laga sigui sosodé i tuma lugá, ta e parti di seguridat. E veiligheid ku na momento ku personanan ku ketu bai ta hasiendo uso di e kompleho deportivo bin na e sitio i ta haña enkontrá ku diferente artefakto i movishon di makineria etc. Ku tin peliger huntu kuné. Den kuadro di esei nos a sondia e tereno kompleto, kiko tur tin riba dje, kiko ta tumando lugá i di ki forma ta e mihó manera pa nos bai atendé ku esaki. Bisando esei, mi tin ku indiká ku último 2 simannan nos a sinta na diferente okashon ku diferente dje partidonan ku tin ophetonan riba e tereno, pa asina nos por a splika nan di un manera personal kiko e intenshon ta, kiko e meta ta i kiko e resultado ku nos ta deseá ta na final. E ta un proyekto ku tin un tempu stipulá di 14 siman. Mi ta bisa mesora ku esei ta e tempu stipulá loke ta deseá, pero na momento ku segun kosnan ta avansá i desaroyá nos ta wak ok, e ta kanando segun plan, nos ta on track ketu bai, tin kaminda ku nos mester hasi ahuste pa asina huntu ku e partidonan nos por yega na e solushon ku eigenlijk Boneiru kompleto ta wardando riba dje pa años kaba. Tresiendo e tereno bèk den su estado original pa loke ku el a wòrdu destiná p'e, nos ta kere ku komo direktorado pero tambe komo entidat públiko nos ta aportá ketu bai na e toegankelijkheid di e kompleho deportivo, pero prinsipalmente e seguridat ku nos ke brinda tur hende aki na Boneiru. Tantu esnan ku ta bin hasi uso di e fasilidat deportivo, esnan ku tin ku hasi uso di e tereno, e tereno nos ke hib'é bèk den su estado original pa asina engrandesé seguridat i e toegankelijkheid pa tur hende. Pa garantisá seguridat i kontròl pa durante movishon di mashinnan pisá, OLB ta pidi pa drenta den kontakto na number 790 0707 promé ku kita e ophetonan for di e tereno na Playa. E departamento lo yuda i guia e proseso pa reorganisá e tereno na un manera responsabel i sigur pa tur. Sherman Blanken, hefe di Task Force di OLB, ta amplia. Nos, na momento ku nos a sinta ku diferente partido, esei ta un dje puntonan di preokupashon, di atenshon ku a bini dilanti. Anto e ta algu ku komo gobièrnu di Boneiru ya kaba tin intenshon un par di tempu kaba pa asigná i stipulá un tereno ku ta mas apropiá pa loke ku mester tuma lugá. Den kuadro di esei ya kaba nos a kuminsá ku e sondeo na unda si lo por bin kiko tur mester hasi pa asina ku nos por stipulá un tereno pa asina yama container haven, container depot, di moda ku tur lokual ku mester tuma lugá ku karganan ku ta drenta Boneiru den forma di container, kran, etcetera, tur lokual ku drenta ta bai ta na un manera mas kontrolá, mas organisá, anto mas safe prinsipalmente. Menshonando e aspekto di seguridat ku nos ke engrandesé i trese bèk riba e tereno, nos a bini ku e manera ei di moda ku nos por yuda tambe na momento ku tin movishon, trabounan tumando lugá, nos tambe por yuda. Pensa riba por ehèmpel, tin kosnan ku mester wòrdu mové kaminda mester zet af sierto área. Òf mester regulá tráfiko. Anto den kuadro di esei nos a pidi pa tur hende ku ta bin move i kita nan kosnan. Si nos mira nos tin botonan pisá kaminda un kran probablemente lo mester bin traha. Na momento ku esei ta bin traha bo tin ku pensa ku epa, bo sa tin trafikashon tumando lugar rònt di dje, mester zòrg perkurá tambe pa e bai na un manera safe. Anto den kuadro di esei Tres dia promé ku nan bin kita lokual mester wòrdu kitá, nos a pidi pa tuma kontakto ku nos pa nos por tei ter plaatse i yuda guia henter e proseso na un manera safe i responsabel. Sí, en bèrdat tin diferente kompania, instansia hasiendo uso di e tereno, un mas grandi ku otro, anto En berdad nos por mira tin cosnan di compania, di empresa, pero tin cosnan priva tambe. E boto lo tin un doño unico. En berdad nos ta mira tin klinkersnan tambe cu den e dianan benidero lo wordo remove, tin te maken cu trabounan di infrastructura den nos centro di ciudad. Dus asina tur partido sin exclui ningun Nos ta bai atendé i aserká nan i atendé ku nan pa asina den un manera hopi fásil den kolaborashon ku nan nos por yega na limpiesa di e tereno ku un bia mas mi ta bisa ta pa engrandesé e siguridat riba e tereno i hasié aksesibel na un manera safe pa tur hende ku ta habitá na Boneiru. Tanto en berdad mi ke hasi un lastu yamada pa tur persona manera e komunikado di prensa ku nos a saka ta indiká, un yamada na tur hende ku tin kosnan riba e tereno aki, por fabor kuminsá hasi trámitenan pa bin kita i remové esaki. Tumando kontakto ku nos na number shete nobenta sero shete sero shete i nan nos ta traha un palabrashon, nos ta traha un afsprak, nos ta bini huntu, nos ta wak ta kiko mes wòrdu remové, anto ora nos ta zòrg pa esaki tuma lugá na un manera safe i responsabel. Siman pasá nos tabatin un reportahe lamentoso di loranan ku a keda tirá den bario di Ambuana. General Manager di Echo Bonaire, Bienvenido Chopa Coffie, a aklará ku no ta henter e bario di Ambuana ta tirando lora. E fundashon sa ta ken e persona responsabel i a hiba e kaso pa polis. Coffie a pidi pa e persona aki respetá e norma i balornan di Boneiru i usa solushonnan alternativo pa protehá nos flora i fauna. Na promé lugá mi nòmber ta Bienvenido Coffie, mihó konosí komo Chopa. Nos ta traha pa Echo Foundation. Siman pasá nos haña un melding ku tin un tiramentu di lora den Ambuana. Nos a bin, nos a hasi nos investigashonnan. Awe, un siman despues, por sierto por parse, despues di e komunikado, por parse ku ta manera ta henter Ambuana ta tira lora, kual no ta bèrdat. Nos mes ku di Ambuana, nos a lanta di Ambuana, nos sa ku esei no ta bèrdat. Nos a bin djis pa trese un aklarashon ku nos sa ken ta tirando e loranan, nos sa na unda e ta biba, nos sa e área tambe, dus pa kon pa tin un klaridat pa Ambuana tambe ta ta trankil ku nos sa ku no ta e bario kompleto ta tira lora. Aktualmente nos no a topa ku e persona pasobra den mi punto di bista afuera ta papia di arma, mi a mèldu polis, dus dierenbeskerming a kaya den wega, dus dierenbeskerming ta kanando e kamindanan pa ku e situashon. Anteori nos komo fundashon tambe ta bai duna un keho ofisial, anteori pa duna nan tambe un man den e trabou pa saka afó e meneer ku e ta tira e loranan. Un motibu simpel ta por ta e meneer tin su palu di frutanan, e ta mira ku e loranan ta bin kome su palu, su frutanan, pero pa esei si ta esei ta e situashon tin mas solushon pa ku prome ku bo tira e loranan tin mas solushon ku esei. Ke mene bo por buta kuminda èkstra den banda, bo por buta nèt over di bo palu. Tin tin solushon, tin solushon, pero pa no mester yega na tira nan asina. Di informashonnan ku nos haña, e ta un meneer, e tin hopi aña bibá na Boneiru, por ta mas ku 30 aña, pero e ta dominikano, e, si, ban bisa dominikano, e no ta boneriano, pero bo 30 aña na Boneiru, bo por bisa bo ta boneriano, pero e ora ei bo mester por adaptá na nos kultura, adaptá na nos norma i balornan, dus tin sierto kosnan ku bèrdat Bo no ta di Boneiru pero bo tin ku respeta. Bo tin 30 aña na Boneiru pero bo tin ku respeta nos manera di biba si. Komo ku e tiramentu di lora ta enbolbí uso di arma di kandela, Echo Bonaire a disidí di entregá un keho ofisial na outoridatnan pa nan atendé e situashon. Bienvenido Chopa Coffie a duna un aklarashon pa protehá e bon nòmber di Ambuana, remarkando ku ta un persona ta kousando daño na e loranan. Bienvenido Chopa Coffee di Echo Bonaire ta kompartí mas informashon. Dor di wanneer tin usament di arma nos ta wak bon, bo ta kouteloso, bo no sa kiko hende ta pensa òf kon e ta bai reakshoná ora nos yega komo organisashon. Kòrda nos tambe ta bin pasivo, nos no ta polis di lora, nos ta traha huntu ku komo nos ta bisa bo parrots and people, nos ta pa e loranan pi e hendenan. Dus si bo tin un problema ku lora, mèldu nos, nos ta presentá, nos ta wak ki solushon por tin pa bo problema. Ke mende kada ken tin otro problema pero nos por yuda si den e parti ei. Manera mi kaba ki entrevista aki mi ta bai duna e aangifte ofisial na polis, anteori mi ta kere nan tin ku kana e kaminda. Awor ki si mi ta bai duna un keho ofisial numa pasobra mi ta mirando ku nada no ta pasando, dus pa e sa si ku e koki no ta aseptabel no. Antombra ya, nos tur konosé Amboana dushi bario pero nos ta kon bisa nos por uni Anto ku bario uni kontra bo, anto e ora esei nos no ke no. Pa e bario ta pasobra nos ta boneriano, anto vooral di Amboa nos ta uni. Anto ora nos ta uni pa nos kultura, dus esei si e tin ku tene kuenta na ne, ku mion stòp di tira, pasobra ku bo sigui tira na modo di bisa, e bario uni, anto einan nos tur, ya, nos no por hasi nada mas pa abe ora. Ta p'esei nos ta bin awe tambe pa duna un aklarashon riba esei, ku nos sa ku no ta e bario kompleto ta tira lora, ku ta letterlijk ta un hende, un kas. Ta tirando e loranan antombra ku pa e bario tambe ta trankil ku nos sa ku no ta Ambuana ta mata lora. Televidente, awor nos ta pasa pa nos informenan deportivo. Deportista Rocky Martes a gana di dos lugá den un kompetensia resiente na Aruba i ta enkurashá mas hóben pa praktiká deporte di bela. El a anunsiá ku lo e representá Boneiru den e Kampionato Mundial di Sunfish di kuater pa djeskuater di novèmber próksimo na Sint Croix. Mi a bai Aruba, anto a bai basta boinan, ami a bai huntu ku dos otro hende, Dee anto Constanze. Nos a bai pa representá Boneiru i nos klup. Anto a bai basta bon, e tabata tin un dia, e regata tabata dos dia. E promé dia ta tin basta un bientu, di dos dia tambe, pero e lastu kompetensia e bientu a baha un poko, kaminda mi a haña mi promé ganada, anto danki na esei mi a yega di dos overall, anto ku un punto diferensia ku number un, dus esei ta hopi bon, anto mi a haña un bon accomplishment pasobra kompará ku aña pasá ku mi a sali segun mi di laster e tabata ta, di di laster pa di dos ta algu hopi bon, dus mi ta hopi kontentu. Nos ke pa mas tantu hende posibel dun mei ke regata, kualke kos semper tin hende ku ke hür boto òf un hende òf klup tambe ta fia boto, dus si tin gana sòru pa bo hasi bo bo lès bo lèsnan promé ke regata ya bo por dun mei, anto mas hende ku por tin mas gezellig. Anto tambe ora mi a bai Kòrsou i Aruba, semper mi ta purba di enkurashá e hendenan pa bin numa. Anto asina nos ta purba di hasi regata grandi. Mi ta bai e mundial den novèmber pa Senkura. Anto nos ta preparando pa esei. E ta bai ta di kuater pa dieskuater si mi no ta kibuká. Anto nos ta hasiendo mas tantu preparashon posibel. Ami ku Dee, por ehèmpel, nos a bai e siman ki djasabra òf siman pasá djasabra, nos a kore bai Sorobon, bai bin bèk. Ya nos por oefen un tiki sinta den e boto largu, kore den un bia, anto gewoon keda train, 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 train. Anto asina nos ta keda purba, purba, purba pa nos prepará pa novèmber. Anto despues nos e loke tin riba schedule tambe ta pa mi bai Hulanda den september den e weekend di 22 ya mi por train den e Ilka tambe anto ya asina por keda kon bisa keda haña e experiencia ku mester pa yega leu. Ami ta bai participa den e hoben. Anto di ta bai partisipá den e hende muhénan. Nos ta buskando sponsor tambe pa e Worlds Team, anto por tuma kontakto ku e klup òf ku ami via mi social medianan, Facebook The Pebble and Motion anto riba Instagram tambe. Televidente oyente, esaki tabata tur pa awe djaweps 30 di juli 2026. Pa ami tabata un placer presenta bo e informenan y mi kier a invita bo bishita nos website www.energiabonaire.com pa asina keda na altura di tur e programanan y tambe noticianan. Pasa un feliz anochi.